Actau, penod 2, ac adnod 21. Acts 2 and verse 21. The final verse which we read together. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Yn y William Morgan, falle rhaid ni'n fwy cyfarwydd ar adnod a bydd pwy bynnag a alwo ar enw'r arglwydd a bydd cadwedig. Bach o waniaeth, ond yr un ystyr, wrth gwrs. Wel, ni wedi cael gras i weld Sulgwyn arall yn ein hanes ni. Y dydd, y daeth yr ysbryd glân mewn grym. Roedd yr arglwydd Iesu wedi addo y byddai yn dod, ac fe ddaeth, fe wawriodd y dydd newydd yma, y dydd arbennig yma yn hanes y byd, ac mae'n ddydd arbennig. Yr oedd Pentecost, cofiwch, yn ddydd arbennig yn hanes y byd. Fe ddechreuodd cyfnod newydd. Oes newydd. A new age dawned when Pentecost came. Penod newydd yn hanes y byd. Ni'n dweud hynny'n aml am bethau yn dyn, ond nid gorddweud i ni wrth ddweud hynny. Ni wir yn meddwl hynny. Roedd yna benod newydd yn hanes y byd pan ddaeth yr ysbryd glân ar ddydd y Pentecost cyntaf. Mae Pedr yn galw y dyddiau a ddaeth yn dyfynnu Joel y dyddiau Olaf. Dyna pam mae'n arbennig. Oherwydd fe ddaeth y dyddiau Olaf ar ddydd Pentecost. Maen nhw wedi dod, y dyddiau Olaf. Y dyddiau Olaf, chi wedi clywed am Joel yn sôn, yn proffwydo amdanyn nhw. A Pedr yn dweud, maen nhw wedi dod, y dyddiau hynny. I ni ynddyn nhw, ac i ni ynddyn nhw, hefyd y bore yma yn Rysolfen, rydyn ni yn y dyddiau Olaf. Ac wi am bwysleisio gyda chi y bore yma, un o'r pethau wi moyn bwysleisio yw hyn, ein bod ni'n ffodus i fod ynddyn nhw. I want to emphasize that we are fortunate to be in the last days. Ni'n cwyno digon ynddyn ni am y dyddiau ni'n byw ynddyn nhw. Ac yn aml mae yna resymau gyda ni i gwyno am y dyddiau rydyn ni'n byw ynddyn nhw. Ond, mae rhaid i ni gofio hyn. Rydyn ni'n byw yn yr amser orau i fyw ynddyn nhw. Nid achos bod ni'n Generation Z, neu Generation X, neu Generation beth bynnag i chi. Rydyn ni'n ffodus oherwydd rydyn ni'n byw yn y dyddiau Olaf. Mae'n i chi ddeall hyn. I ni'n byw yn y cyfnod ôl Pentecost. Post-Pentecost. Rydyn ni gyd yn byw yn y dyddiau hynny. Y dyddiau Olaf. The last days, dyna beth ni'n golygu. Ond beth i ni'n golygu? What does it mean? A pa mae'n dda? Dyna cwestiwn sydd gyda ni y bore yma. Pa mae'n dda i ni fod yn y dyddiau Olaf? Ni'n gallu fod yn ansicr y bore yma, dyn ni. Falle mae lot o cwestiynau gyda rhai ohonoch chi. Falle chi ddim yn siŵr am rai pethau am y Pentecost. Falle chi wedi clywed y gair, falle chi wedi clywed y Pentecostalaidd. Falle chi wedi clywed am yr ysbryd glân. Falle chi wedi clywed am y doniau yr ysbryd glân. A falle fod hynny'n drysu chi i gyd. A rhaid chi ddim yn siŵr
am rai o pethau hynny. Siarad mewn tafodau, proffodoliaethau, iachau. Falle chi ddim yn siŵr am hynny I gyd. Beth yw'r peth pwysicaf? Peth pwysicaf yw hyn. A bydd pwy bynnag a alw ar un o'r arglwydd a fydd cadwedig. Dyna'r peth pwysig. Dyna'r pinnacle, a dwi ddim yn gwneud y lan, oherwydd dyna'r pinnacle gyda Pedr. A hyn mae e'n dod. Dyma'i bwyntiau. At y bobl wedi drysu, nhw. Oedden nhw ddim yn siŵr beth yn y byd yn mynd mlaen. Yr holl sŵn yma, daeargryn, y siarad mewn tafodau yma, clywed yn ieithoedd I hun, ac mae Luc yn dweud roedd y bobl wedi drysu. Oedden nhw wedi syni, a roedd y beth yw hyn? Rhaid gwawdio yn dweud, maen nhw wedi meddwi. Pedr yn sefyll lan yn dweud, glywch Jerusalem. Ni ddim wedi meddwi. Gai esbonio I chi beth sydd wedi digwydd. Hyn sydd wedi digwydd, mae proffodoliaeth Joel wedi dod I ben. A mae'n esbonio am hynny. A beth yw uchafbwynt? Beth yw pinnacle y dyddiau Olaf yn ôl Joel? A bydd dynion yn gweld weledigaethau, fydd pobl, bydd arwyddion yn nefoedd, bydd yr haul yn troi, a'r lleied yn troi, ac yn y blaen, ac yn y blaen. O! Bydd pwy bynnag a alw ar un o'r arglwydd yn cael ei achub. Dyna'r peth, dyna'r uchafbwynt, dyna'r peth mawr, dyna'r peth pwysig. Dwi ddim yn israddio y pethau eraill, mae'r pethau eraill yn bwysig. Ond dyma'r uchafbwynt, dyma'r y peth pwysig am y dydd. Dyma'r peth pwysig am y cyfnod I ni'n byw ynddo fe. Adnod ei testyn, y dydd yma. Y dydd. A mae'r dydd yn newyddion da I ni. Wel pam, gyn ni edrych ar hynny. Gai nodi 3 pheth gyda chi nawr. Pam mae'r dydd yn arbennig? Pam mae'r dydd I ni'n byw ynddo? Dim just dydd y Pentecost nawr, ond y dydd ers Pentecost. Cyfnod y Pentecost. Pam mae yn ddydd arbennig ac yn newyddion da I ni? Pwynt cyntaf, oherwydd mae'n ddydd gwaredigaeth. Mae'n ddydd gwaredigaeth. Gwaredigaeth, gwared, to deliver, to save. So, this day is special because it's the day of salvation. It's a day when we can be saved. Dewch ar y testyn. A bydd pob un sy'n galw ar un o'r arglwydd yn cael ei achub. Cael ei achub. They will be saved. Beth sy'n bwysig am y Pentecost? A beth mwyaf bwysig? Yw fydd pobl yn cael ei achub. Pobl yn gallu cael ei achub. Dyma pam ddanfonwyd yr ysbryd glân. Dyma'r prif reswm pam ddanfonwyd yr ysbryd glân. A mae e wedi dod I barhau gwaith Iesu Grist. Mae wedi dod I gymhwyso, to apply. Mae wedi dod I helaethu, to expand on, gwaith Iesu Grist. Pam dath Iesu Grist i'r byd? O, wel, ni gwybod hynny, yndyn ni. Yr angel yn cael ei ddanfon at Mair a Joseph mwyn dweud wrthyn nhw. Ath I elwi ei enw ef Iesu, pam? O ble gyda fe awared ei bobl. He shall save his people. That's why he came. Ti'n cofio fe'n dweud I hun, can ys mab y dyn a ddaeth I geisio ac I gadw yr hyn a gollasid. Dyna pam rwy wedi dod mwyn achub pobl. Gwir yw y gair ac yn heiddi pob derbyniad a fod Christius i'r byd I gadw pechaduriaid o barau panel y dwydd fi. Beth ddigwyddodd ar y Pentecost? Ar y Pentecost mae'r ysbryd glân yn dod I gael ymlaen y gwaith yma. O achub pobl. Mae Iesu Grist wedi mynd nôl i'r nefoedd, ond mae ysbryd yn dod I barhau ar gwaith. I wneud y gwaith yn fwy o achub pobl. A dyna beth ddigwyddodd ynddo fe ar ddydd y Pentecost. 3,000 o ddynion
yn dod yn Gristnogion, yn cael ei hachub. A beth yw llyfr yr Actau? Os ych chi'n parhau â llyfr yr Actau? Wel, Luc yn disgrifio gwaith yr ysbryd, a beth sy'n digwydd, pobl yn cael ei achub. A felly ni'n cael einich yn cael ei achub. Ni'n cael y stori am Cornelius a'i deulu yn cael ei achub. Ni'n cael y stori am Saul yn cael ei achub. Ni'n cael y stori am Dyddiau yn cael ei achub. Ni'n cael y stori am Ceidwaid y Carchar yn Philippi yn cael ei achub. Dyma beth yw llyfr Actau. Pobl yn cael ei achub. Achos dyma'r beth pwysig am y Pentecost. Mae'r Ysbryd Glân yn dod mwyn achub pobl. Eto, falle bod llawer o bethau ni ddim yn deall am waith yr Ysbryd Glân. Falle mae yna bethau dwi ddim yn deall am yr Ysbryd Glân a'r Pentecost. Siarad mewn tafodau, proffediolaethau ac yn y blaen. Does dim ots. Y peth bwysig yw hyn. Ydyn ni wedi cael ein achub? Have we been saved? Dyna'r peth bwysig. Y bore yma. Ydyn ni wedi profi gwaredigaeth. Mae e'n ddydd iachawdwriaeth. Paul yn dweud hynny yn Dyddiau, 2 Corinthians chapter 6 and verse 2, is it? Oherwydd y mae Duw'n dweud, yn yr amser cymeradwy y gwrandewais arnant, ath gynorthwyo ar ddydd iachawdwriaeth. Dyma yn awr, yr amser cymeradwy. Dyma yn awr ddydd iachawdwriaeth. Heddi yw dydd iachawdwriaeth. A'r wir amdani yw hyn, ffrindiau. Mae angen gwaredigaeth arna ni. Mae angen iachawdwriaeth. Mae angen ein hachub arna ni. We need saving. We need salvation. Oedd eisiau ar y 3,000 yna ar ddydd Pentecost. Oedd eisiau ar yr uwnych. Oedd eisiau ar Cornelius. Oedd angen ar Saul. Oedd angen ar Dyddiau. Oedd angen ar chi. Oedd angen ar i hefyd. I gael ein hachub. O beth? Wel, ar y ffaith bod ni ar goll. Ni ar goll yn ni yn ein anwybodaeth. Ni ar goll yn ein hunan gyfiawnder. Ni ar goll yn ein difaterwch. Ni ar goll yn ein arogrwydd. Ni ar goll yn ein pechod ni. Ac os nag ni'n cael ein hachub, mae'n pechod mynd i ein llusgo ni i uffern. A byddwn ni ar goll am byth yn uffern. Mae angen gwaredigaeth arna ni. A does neb yn gallu'n gwared ni. Dyn ni ddim yn gallu. Ond mae yna un sy'n gallu. A dim ond i. Sef Iesu Grist. Ac mae Iesu Grist yn parhau achub. Sut? Trwy Ysbryd Glân. Dyna pam fanfonodd e, mwyn parhau ar gwaith. Beth sy'n special am heddi? Mae'n ddydd iachawdwriaeth. I chi'n gallu cael eich achub. I fi yn gallu cael fy achub heddi. Trwy yr Ysbryd Glân. Cofio, Iesu dweud wrth Zacchais. O Zacchais ar goll yn dweud e, heddiw y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. A diolch beth mae'n gallu dod heddi hefyd, oherwydd yr Ysbryd Glân, i'r tŷ hwn, i'r capel hwn, heddi. Mae'n gallu dod. Mae eisiau yna ni, fel fi'n dweud, yn does e. O'n i'n darllen yn ystod yr wythnosau heibio am Nantlais Williams. Ni'n gyfardd â Nantlais yma achos roedd wedi ysgrifennu'r emynau. Ond chi'n gwybod, i storiau, oedd Nantlais yn weinidog, yn Bethany Rydaman, am 4-5 mlynedd,
cyn iddo fe ddod yn Gristion. Hwn yn rhyfedd yn rhyfedd. Sut oedd e'n weinidog cyn dod a oedd e ddim yn Gristion. Ond fe ei hun sydd yn cydnabod hyn. A 1904 oedd hi. 1904. A fe ddath dyn o'r gorllewin o'r enw Joseph Jenkins i Rydaman. A roedd y diwygiad yn dechrau yng Nghymru. Ac roedd yna gerdded rhyfedd yn Rydaman. Ac roedd nadlais yn mynd. A doedd e ddim yn Gristion. A mae'n dod i sylweddoli yn un o'r cerdded yna. Yn gweld pobl ifanc yn canu a rhywbeth wedi digwydd iddyn nhw. Oedd e'n dechrau sylweddoli. Doedd e ddim yn Gristion. Doedd e ddim wedi cael ei achub. Roedd e'r goll. A falle ni'r un peth, ffrindiau. Falle chi yma. A lot o beth yn wir amdano chi. Ond chi ddim wedi cael eich achub. Chi ddim wedi profi a chawdwriaeth fel Zacchaeus, fel nadlais. Achos fe ddath nadlais i gredu. Dydd a chawdwriaeth. Ai, dydd y galw. Dydd y galw. The day of calling. Ôl y testyn, a bydd medd ped, beth bydd yn special am y dyddiau hynny, a bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Sut dyn ni'n cael ein achub? Dyna'r cwestiwn yn dyfe. Os heddiw dydd i achawdwriaeth, ffordd ni'n cael ei achawdwriaeth. Ffordd ni'n dod i fod yn gadwedig. Dyna y cwestiwn. Trwy alw. Dyna beth oedd yn nodweddu y Pentecost, dyna beth oedd yn arbennig. Fe fydd pobl yn galw ar enw'r arglwydd, a byddwn nhw'n cael eu cadw, cael eu achub. Ie, fydd yna arwyddion yn y nefoedd, a fydd yna pethau rhyfedd yn digwydd, bydd pobl yn proffwydio, bydd pobl yn siarad tafodau, ond y peth mwyaf rhyfedd yw hyn. Bydd pobl yn galw ar enw'r arglwydd, a byddwn nhw'n cael eu achub. A beth sydd yn arbennig nawr am ein dyddiau ni? Yr union rhywun peth. Dim ond i bobl arw ar enw'r arglwydd. Byddwn nhw'n cael ei hachub. Gawn ni aros am ychydig gyda'r geiriau hyn sydd fan hyn. Enw yr arglwydd. To call in the name of the Lord. Pwy yw'r arglwydd i ddechrau? Wel, yr arglwydd yw'r arglwydd Iesu Grist. Dyfe? Nawr, sut ni'n gwybod hynna? Wel, mae Pedr yn dweud, verse 36, felly, wybydded holl i Israel yn sicr, bod Dyw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Fesaia yr Iesu hwn a groesoeliaso chwi. Nawr, sylwch beth mae Pedr yn gwneud. Mae'n pwynt bwysig. Mae'n cyfeirio nôl at Joel. A mae Joel yn dweud yn y dyddiau hyn, y dyddiau arbennig hyn sydd yn dod, y dyddiau Olaf. Bydd pwy bynnag sydd yn galw ar enw yr arglwydd. Pwy yw'r arglwydd mae Joel yn ymwneud? Capital A, capital R, capital G. Mae'n cysylltu gyda beth ni wedi bod yn sôn amdano fe. Yn ddiweddar, Yahweh, yr enw o'r berth. Pwy bynnag sydd yn galw ar Jehova, mae Joel yn dweud. Ond mae Pedr yn dweud, pwy bynnag sydd yn galw ar enw yr arglwydd. Iesu Grist. Fe fydd cadwedig. So mae'n clymu mewn yn dda, yn dydi? Gyda beth ni wedi bod yn siarad amdano fe yn ddiweddar. Iesu Grist yw Yahweh. Iesu Grist yw Dyw. Dyma ei enw e. Mae pobl yn yr Hen Testament yn ofni dweud yr enw hyd yn oed. A wedyn mae Iesu Grist yn dod ac yn dweud mae fi yw. Fi yw. A mae Pedr yn gwybod hyn. Pwy bynnag sy'n galw ar enw Iesu Grist. Chi'n meddwl oedd pethau wedi cymylu trwy'r Hen Testament. Oedd ddim yn glir. Pwy yw Dyw? Falle chi ddim yn glir am pwy yw Dyw. Eisiau galw ar enw Iesu Grist. A fe fyddwch chi gadwedig. A sylwch, ffrindiau, sut dyn ni'n cael ein achub?
How are we saved? Be mae Pedr yn dweud wrth y bobl hyn? Y bobl hyn oedd wedi cael ei dwysbigo yn ei calon. Falle bod rhywun yma wedi dwysbigo yn ei calon. Beth ydyn ni'n dweud wrth bobl? Mae mor bwysig yn dweud. Sut ydyn ni'n dod yn Gristnogion? Beth oedd Nantlais wedi sylwi pan oedd yn y cwrdd yna? Oedd e wedi bod yn pwysau ar y pethau wrong. Oedd e'n meddwl roedd e'n ddyn clefer iawn, dawnus iawn. Oedd e wedi ennill cader y Steddfod. Ac roedd pawb yn ei barchu. Ond roedd e'n sylwi, roedd e wedi bod yn pwysau ar y pethau anghywir. Oedd e wedi bod yn pwysau ar beth oedd e yn neud. Mae Pedr yn dweud wrth y bobl hyn. Oedd wedi dwysbigo. Nid dweud wrth ysgrifennu, oce, chi moyn dod yn Gristnogion, mae rhaid i chi cael wneud rhyw seremoni hyn neu, mae rhaid i chi wneud hyn. Na, y gyd sydd rhaid i chi wneud. Galw ar enw'r arglwydd. Y gyd. Ac i ni'n dweud wrth pobl, y gyd sydd rhaid i wneud. Galw. Y gyd. Plentyn bach yn gallu galw, yn dyn nhw. Sy'n rhaid chi bod yn clefer iawn. I alw ar enw'r arglwydd. Beth nath Bartimais? Gweiddi mas. Iesu Mawr Dafydd. Trwy gyrha wrthyf. Galw, beth nath y lleidir ar y groes? Just galw. Cofio fi. A fe gas e i achub hefyd. Romans 10 and verses 12 and 13. Paul yn dweud yr un peth. Nid oes dim gwahaniaeth rhwng Iddewon a Groegiaid. Yr un arglwydd sydd i bawb sy'n rhoi o'i gyfoeth i bawb sy'n galw arno. Oherwydd yn geiri'r ysgrythur, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub pwy bynnag yw. Dyma beth sydd yn rhyfedd am y dyddiau yma. Dyma pam mae'r dyddiau hyn yn dda, ffrindiau, y diwrnodau Olaf. Na gyd sydd rhaid i wneud. Na gyd sydd rhaid i wneud. Yw galw ar enw'r arglwydd i gael eich achub. Na gyd. Gai apelio felly. Falle fod rhywun yma sydd heb. Na gyd sydd rhaid i wneud, ffrindiau, yw galw. Galw iddo fe am help. A bydd yn eich achub chi. Ond falle fod rhywun yma sydd erioed wedi wneud hynny. Olaf, mae'n ddydd gwaredigaeth, mae'n ddydd y galw, a mae'n ddydd gras. Mae'n ddydd gras. It's the day of grace. Nôl at y testyn, a bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Pob un, neu pwy bynnag sydd yn galw. Mae yna ras yn y ffaith bod ni'n gallu cael ein gwared, ein hachub. Mae yna ras yn y ffaith mae'n y gyd mae'n rhaid i wneud i'w galw. Ond mae yna ras yn hyn hefyd, ffrindiau ni. Pwy bynnag. Yn Saesneg, anyone. Whosoever. Whoever calls on the name of the Lord. Pwy bynnag ei tras nhw, med Pedr. Does dim ots beth yw eich cefndir chi. Does dim ots beth yw eich iaith. Does dim ots pa wlad. Dyma arwydd y card, ynddo fe, y tafodau. Diaeth yr siarad mewn tafodau. Pob iaith. Mae pawb nawr, o ble bynnag, yn gallu dod, cael ei achub. Mae'r drws wedi agor. Mae unrhyw un yn gallu dod. Mae'r alwad, fel ganson ni ar y dechrau, i holl ddynol rhyw. Nid Israel yn unig. Cenhedloedd. Nid pobl dda yn unig. Ond pobl ddrwg. Nid pobl ddrwg yn unig. Ond pobl ddrwg iawn hefyd. Unrhyw un sydd yn galw ar ei enw. Yn y groeso i bawb.
Neb yn rhy bell. Neb yn rhy wael. Hwn ydyw dydd, fe ganson ni. Hwn ydyw dydd o ras ein Duw. Yr amser cymerad o yw. Dydd gras yw nawr, medde emyn arall. Dydd yw I ni I ffoi rhag llyd I ddafod. Mae eto le trwy'r Iesu hael I ni a Duw gael cymod awn ato fe, cael eto fyw, boed iddo glod, dydd cymod yw, o bresiwn yw gyfarfod. Pam mae'r Pentecost yn bwysig, ffrindiau? Be sydd mor dda am y dydd hyn? Be sydd mor dda am heddi? I chi ac I fi. I chi'n gallu cael eich achub. Just trwy ar heddi. Gyda un peth cyn dod I ben. Dyddiau Olaf. Dyddiau Olaf. A beth mae hwnna'n awgrymu? Wel, mae'n mynd I ddod I ben cyn hir. Felly mae eisiau just wneud y pwynt hyn. Ydy mae heddi'n ddydd da? Ydy mae heddi'n ddydd gras? Ond mae'n mynd I ddod I ben. Achos y dyddiau Olaf. A ryw ddydd mae'r drws yn mynd I gau. A bydd yn rhy hwyl wedyn ni. Ac felly, mwy o apel I ni. I nid yn siŵr ein bod ni heddi yn manteisio, heddi yn galw. Achos falle ryw ddydd, bydd yn rhy hwyl I ni alw. Felly heddi galw ar ei enw. Amen. 695, 695.